Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Rohingya zati bái boin ól, hóbor ól entezar goródde bái boin ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 8 tarík, 3 mac, binna 12 bazer hóbor. Iranor mazé tel tulé de, telor kuattún tel tulé de, telor mecin gór ziyán asé yían Israel edde Amerikaye mariyóre yíanoré tóngco tobá gorí diyé, táke tel ar tuli no fare. Yar baade Israel de asé, Israel edde Amerikaye Iranor mazé hodún gura gura maiyafuain ókkolóre, iskulla maiyafuain ókkolóre hostel mazé de asé bombari goijjé de, inor maijjé de, inor foto onora só. Yar baade zai Irane Israelore zóror faní forafán, asmanottú zóror faní forafán, mizail héngorí gelde giyé de raiti bad mazé mari diyé. Iranó marer, Iranoró marer. Iranoré maitté aidin kessú rukai faille ar kessú de asé rukai no fare. Ehón Israelor mazé mare de ín beggún golor goi. Dunúzonor nuksan ór. Toi ekkán Iranor hom ór, Israelor bicí ór, Amerikar bicí ór, kintu ki Iranoró nuksan ór. Tóile Iranoré maribálla buli hotóuan dec maribálla hába gorédde, hába, ei aññí maijjum, ei aññí maijjum, ei aññí maijjum, Turki hoódde aññí maijjum, ei aññí maijjum, Azerbaijan hoódde aññí maijjum, ei Dubai hoódde tui maille aññí maijjum, Saudi Arob hoódde tuáñra maille aññí maijjum, Kotor hoódde tuáñra maille aññí maijjum, ei. Ín musolman dec ókkol. Yar baade oçé Frans to aññí maijjum hoiyé de aga aigiyói, Amerika fissát aigiyói, Frans aga aigiyói. Fransore héçe háluk hábar, hoçé Erakor mazé. Tóile ehón Jarman hoódde aññí zaiyum, Bortaniya hoódde aññí zaiyum. Oma, ita rowaiyé. Yukren hoódde aññí zaiyum. Iran hoódde Yukren, tui larái goitté goitté uçá aijja 4 bosór óiyos. Tor zagagán Yukrenore tin bák gorí dui bák di félai, ar ek bák asé. Tui ar ekbar de asé larái gorí félai añáre dhabi ni hoódde ói, aiccúm. Tor dron hoódde ziín asé, hoódde Israel de Amerika rukai no fare, hoódde añáttu tor dron ínore maitté maitté hoódde ínore rukaite rukaite añáttu bicí expert hoódde, aññí bicí expert. Etólla aññí aiyíddi, aiccá tóile ai, báifut ai. Bosór hodin goni faribí. Baade Yukren ó aiyér. Toi larái buzá zadde ekkána homibó fán lager ó. Montor de asé háñ báiye buzá zadde aró dhoóñr óibo, dinottú din larái dhoóñr óibo. Iran hoódde osubida nái, zedún aibá aiyó. Mariyúm ó, moijjúm ó, mariyúm ó, moijjúm ó. Bas. Toóu Amerikar supargiri taakot yíane añárar Iranor de asé hókumot honódin faldai no faribí. Ar Iranor uore suk tulí soódde óile suk ín neelai loiyúm de yían sóbut diyóre duniyaittú zaiyúm de. Israilor zir de asé ziyán lamba óile yían haçi félaiyé, Israil ar zibonot mati no faribó Amerika sára. Toi eén hoói de asé boyan ókkol der. Toi bad baki dua háir goríba báiyain. Hálot bicí betal, hálot bicí betal. Dinottú din larái dhoóñr ói zargói. Toi Hormuz doriyattún de asé, Cinar de asé, tinnán de asé, telor jaáñsoré neelai diyé Irane. Hoiyé de hondilla, Iranor jaáñsor mazé de asé, uottú jaáñs zettór hettór bút lagai de. Ar Iran, jaáñs yíanottún de asé, Iran loiyóre walisor uore hotá. Nombor, jaáñs yíanor nombor hodún, jaáñs yíanor tel hodún asé, ar jaáñsor mazé asé manúic hozon asé, ín beggún karguzari de, karguzari di baade hotábattára hoibó, bút lagai de, sainbot. Ene benar lotkai de eneri. Toi endilla gorí tinnán de asé neelaiyé. Tóile becá bicí dec ókkolor de asé, ere telor tenkar ókkol boni táikke, hítara de asé Iranor hañsé rikuwes gorér. Accá, thík asé, añára tuáñrar rikuwes mani loiyúm. Montor, ar Iranor de asé, zibá sódor Ayatullah Hamenai zibá asé, zibáre maijjé, híbar bodolat mazé tuáñra ki dibá? Eén hoilé nizam ói zagói. Íbar bodola hámaká loi zaiyum de. Íbar bodola mazé tuáñra ki diba, ki telor tengkar diba de, náki ar ki diba? Náki tuáñra razar de asé holla diba? Noóile tuáñra razar holla do, noóile de asé Donald Trumpor holla do. Borabor añára edi félaiyum beggín. Eén hoi juab der bái, duwá hári goríba deri.